Күндү биир дойдулаахтарым, Кэбээйи улууһун олохтоохторо, барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан, самаан сайын кэлбитинэн, тус бэйэм ааппыттан уонна Кэбээйи улууһун дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бу уустук кэмнэргэ баҕарыам этэ эһиэхэ чэгиэн-чэбдик, чөл туругу, сахалыы киэҥ санааны, дириҥ толкуйу, кытаанах туругу уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр уҕараабат уостубат тапталы, куруук эйэлээх халлааны, өйдөһүүнү, түмсүүнү уонна дьолу. Убаастабыллаах Сангаар бөһүөлэгин олохтоохторо уонна ытык-мааны ыалдьыттара! Эһигини бука барыгытын Үрүҥ тунах уйгу-быйаҥ ыһыаҕынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Самаан сайын саҕаламмытынан, от-мас чэлгийбитинэн, илгэ-быйаҥ саҕаламмытынан, үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик-истиҥник барыгытын сахам дьонун, Кэбээйим нэһилиэгин дьонун сэргэтин барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Түҥ былыргаттан сахаларга ыһыах саамай күндү, саамай кэтэһиилээх, саамай улахан бырааһынньыкпыт буолар. Бу күҥҥэ биһиги үрдүкү айыылартан күүс-уох ылабыт, ыраастанабыт. Баҕарыам этэ барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, иллээх олоҕу, ыраас халлааны, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри. Күндү биир дойдулаахтарым, нэһилиэгим дьоно, ытыктабыллаах ыалдьыттар! Мукучу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии уонна тус бэйэм дьиэ кэргэнин аатыттан эһигини ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин! Улуу Тунах ыһыах сахалар сүдү баайбыт, киэн туттуубут буолан, омукпут уратытын бэлиэтиир улуу олоҥхобутун, оһуохайбытын аар-саарга ааттатар, үрдүк айыыларга сүгүрүйэр, айгыр-силик айылҕабытын кытта алтыһар ытык-мааны күммүтүгэр өйбүт-санаабыт түмүллэн, үс кута бөҕөргүүр өрөгөй талаана арыллар. Дьон-сэргэ кыстыгы этэҥҥэ туораан, күөх дуолга үктэммитин уруйдаан, ирэ-хоро сэһэргэһэр, ийэ тылга, төрүт култуураҕа дириҥ ытыктабылын көрдөрөр. Манна сытар ыһыах ис күүһэ, киэҥ биһирэбилэ. Эһиэхэ хас биирдиигитигэр чөл туруктаах олоҕу, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Төрөөбүт дойдубут сайда, силигилии турдун. Дьоммут-сэргэбит дьоллоох тускулаах буоллун, мичил билистин, айхал ананнын, уруй олохтоннун. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, эһигини нэһилиэкпит төрүттэммитэ 110 сыллаах юбилейыгар аналлаах үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыһыах биһиги ийэ айылҕабыт силигилии ситэр кэмигэр дьон-сэргэ олоххо тардыһыытын, кэрэҕэ дьулуһуутун кэрэһилиир, көлүөнэлэр, аймахтар алтыһыыларын түстүүр ытык түһүлгэтэ буолар. Нэһилиэк олоҕо сайдыытыгар дьоно-сэргэтэ чол олохтоох, инникигэ бигэ эрэллээх буоларыгар бары бииргэ түмсэн, сомоҕолоһон, өссө үрдүктүк, таһаарыылаахтык үлэлиэҕиҥ, сайдыаҕыҥ. Айымньылаах үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уйгу-быйаҥ олоҕу баҕарабын. Убаастабыллаах Арыктаах нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ үрүҥ тунах ыһыаҕынан айыы дьоно уруй-айхал, бар дьоммор истиҥ иһирэх эҕэрдэ, сахалыы саргылаах сайаҕас санааны, ыраас саһарҕалары, дохсун доруобуйаны, эйэҕэс эрчимнээх эҕэрдэ алгыһын үһүн тоҕо этэбин, байдам баай олохтонуҥ диэн алгыыбын. Алгыс бастыҥа, эҕэрдэ истиҥэ эйээрдин куйаарга, алгыс үрдүнэн тэлээрдин. Дом, дом, дом! Убаастабыллаах Кэбээйи улууһун олохтоохторун, бука барыгытын бу самаан сайыммыт Саймаархай ыһыаҕынан сибээстээн, Ньидьили нэһилиэгин администрациятын уонна олохтоохторун аатыттан сахалыы сайаҕас, урааҥхайдыы уйаҕас итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бука барыгытыгар тус олоххутугар кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиини баҕара хаалабыт. Табыллаах Кэбээйи улууһун олохтоохторо Куокуй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии салалтатын уонна дьонун-сэргэтин ааттарыттан эһигини барыгытын үгүс үйэлэри уҥуордаан кэлбит айылҕа уһуктуутун уонна силигилии ситиитин, саха омук олоххо тардыһыытын, кэрэҕэ дьулуһуутун кэрэһэлиир, кута-сүрэ ыраастанар сахабыт норуотун төрүт үгэһэ, өбүгэлэрбит үгэстэринэн тойук туойан, алгыс этэн, оһуохайдаан уруйданар, үөһээҥҥи айыыларга күнү көрсөн сүгүрүйэр ытык бэлиэ күммүт үүммүтүнэн уйгу-быйаҥ үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эйэлээх чөл, байылыат олоҕу, инникигэ эрэли, дьолу, саргыны баҕарабын. Дьол тосхойдун, туску туһаайдын, мичил билистин, айхал ананнын, уруй олохтоннун. Дом, дом, дом! Бэйэ улууһун ытыктабыллаах олохтоохторо. Сииттэ нэһилиэгин муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эһигини үрүҥ тунах ыһыаҕынан ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Самаан сайын кэлиитин, айылҕа чэчирии тылларын көрсөр күнтэн күүс, күүс ылар күүтүүлээх бырааһынньык кини көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үтүөнү саҕар, олох үөрүүтүн үксэтэр саха норуотун үтүө үгэһэ. Ыһыах бу айылҕа саҥатыйыытын, дьоллоох олох уонна этэҥҥэ буолуу бэлиэтэ. Бу манна норуот баай дууһата, доҕордоһууну хардарыыта, өйдөһүүнү бөҕөргөтүүтэ араас культуралар чугасыһыыларыгар уонна байытыыларыгар дьулуһуу көстөр. Күндү биир дойдулаахтарым, бары таптыыр бырааһынньыкпыт ыһыах алгыстаах түһүлгэтэ бука барыгытыгар күүһү-уоҕу, эрчими эптин, сүрэххитигэр ыраас сырдык санаалары сахтын, саҥа ситиһиилэри кынаттаатын. Эһиэхэ ис сүрэхтэн чэгиэн доруобуйаны бары саҕалааһыннаргытыгар ситиһиилэри, дьолу-соргуну,